Kayın ağaçları her yerde güzel. Kışın boza çalan beyaz gövdesi, baharın taze yaprakları, güzün altın sarısı rengindeki yaprakları ve yerdeki gazeli. Ayrıca gövdenin üzerinde kalmış kuru dalları ve gövdeye tutunan kuru likenler ateş başlatmak için çok uygun. Yerdeki nemden korunmak için parmak kalınlığındaki dalları toprağa yerleştirdim. Ve onun üzerinde ateşimi yakıyorum. Likenler tutuşunca üzerine ince dalları yerleştirerek ateşi güçlendirmek lazım. Sonra kalın olan kolayca yanabilir. Şimdi bir misafirim var. Aşağıya kadar geldi. Onu alıp geleceğim. Burada doğaçlama bir şeyler yapacağız yine kendisiyle.